y a la chanson qui est écrite dessus. Vous voyez ce panneau, ce tableau avec la chanson. Donc c'est un cadre qui est grand, j'avais mis les dimensions, je crois, dessus, voilà. C'est un cadre qui est grand à peu près comme ça, voilà. Et il avait des bretelles, ce cadre. Voilà. Vous avez compris ? Vous avez compris ? Donc les jeunes, ils partaient comme les frères Ripollin, et le premier, il fallait qu'il sache la chanson par cœur. Mais les autres, c'est pas la peine, hein. Voilà, ils se suivaient, voilà. Et quelqu'un me l'a sorti d'un grenier, on l'a photocopié, on l'a photographié. Et la chanson est intégrale, pas celle que vous avez faite, celle que vous avez faite, il y a au moins trois couplets de plus, hein, facilement. Et ils se suivaient, voilà. Et ils allaient collecter. Voilà. Et Valcroissant, ben voilà. Alors, un petit bout de la Mère Lambert, c'est pour Anne, hein. Et pour vous aussi. Per dins passar nòsta velha, maire grand conte nos donc una istòria sens parelha, que lo recit n'ei si long. Parla-nos, maire Lamberta, d'aquelei temps malurós, ben avant l'an de l'alèrta, que velhan dins lo gaon. Mei nacion ben impotenta, mai farai un esfòrç. Vos dirai una complenta o una pichòta chançon. Si veietz qu'ai tròp de pena e que tusse per moment, pense qu'ai la nonantena e puei qu'ai plus qu'una dent. Dins lo temps èra pron lèsta per dançar lo rigaudon. Mai encuei branta la tèsta e trembla sus mei genolhs. Me dison: vièlha berlièra, pòs plus quitar la maison, pleia dins ta serpilhièra, fau crachar sus lei tisons. I a plus de joiosa vièlha per la fièla de l'ivèrn. S'i a plus que de paure vièlha que fasèm lo cocombèr. Dengun crei plus leis istoiras que contan lei vièlhei gents. Lei bònei sasons son raras, se vei plus que de laitent. Voilà, il y en a 12 couplets. Ça raconte la vie de la mère Lambert. Alors, cet air-là, on va le retrouver. Il y a le curé Audibert, il y a l'histoire, il y a l'oncle, je sais pas quoi. On le retrouve souvent, il reprenait souvent cet air-là pour raconter l'histoire de quelqu'un. C'était un peu scander une histoire, hein, qui était versifiée, qui était bien versifiée. Voilà. Lo pisson e la loveta volián se mariar, l'enfant l'aigueta. Volián se mariar, l'enfant l'aigueta. Quand venguèron, los avián dit, van per minjar, l'enfant l'aigueta. Ja dit, van per minjar, l'enfant l'aigueta. Dai la nuit, un formigàs en ben amor, de pan cantada d'òmes e de femnas dins tota l'Ador. Alòrs, de qu'es qu'es interessant? Es que i a un ritme? Es que i a una lenga particulara? Ben, la lenga es un pauc particulara, perque ieu siáu verament d'aquí, ieu siáu un pauc de plus bas dins les Aups, de costat de la Vesubiá. E ai descubèrt aquel libre e m'a fach un ponch al còr, perque i aviá de cançons que son cantadas aquí e que son cantadas dins la Vesubiá, dins lo mieu país. Cantar de rigodon es quand même un pauc viu, eh? Es una dança de joves, mas son los vièlhs qu'o sabon, donc, alòrs, provam un pauc de remetre un pauc totas aquelas danças dins lo gaubi d'ancuei. Aquel libre de la Droma m'a dich que tu, que siás cantaire, vau te lo donar per ne'n far qualque ren. E alora, aquest an, avèm decidat ensems de far qualque ren, d'organizar aquest estagi e puèi esperem d'autres estagis a venir. Donc, dins lo libre, avètz trobat un repertòri qu'èra interessant per un estagi? Si, cen qu'èra lo mai interessant èra subretot de far cantar ai gents dai país, ai gents d'aquí, li cançons de lor país que coneisson pus. Me sembla que, bon, siáu estrangièr d'aquel país, mas siáu solament aquí per dire aus gents: venètz un pauc aquí cantar li vòstras cançons. E puèi, i a, sur 12 estagiaires, n'i a uèch d'aquí, e quatre que son venguts de coma mai, per descobrir li cançons de la Droma tanben. Alors, coma es lo biais d'aquí? E ben, siáu vengut per un estagi de cant, sus de cançons, sus de collectatge de la Droma. Tu siás acostumada de cantar? Ben, un pauc, quand mei vesina, dins lo barri, a Marsilha. E aquí, lo repertòri, de qué ne'n penses, que n'as trobat? E ben, m'agrada que i a de varietat. I a de cançons que se canton a Marsilha, mas pas du mème biais. E, ben, m'agrada de barrular e de veire un pauc que, ben, se podèm comprene, se podèm cantar ensems, e i a totjorn una pichòta diferéncia, totjorn una originalitat, totjorn quauquarren de nòu. Aicí.